Ya jadi lu kenapa nih? Batuk lu kenapa? Nah, Batuk Dustin buat masih berat. Nanya dokter, dok saya batuk nih, kenapa saya batuk? pada Gitu. akhirnya saya ronsen om. Bukan Ronsen. itu juga. Terus hasilnya? Ke radiologi kan. Iya. Wah Tin, ternyata kamu nggak kenapa-napa. Gitu. Ya jadi lu kenapa nih? Batuk lu kenapa? Nah, Astagfirullahaladzim. Sorry. Dustin. Tapi lu sempat obatin nggak? obat. Apapun itu. Apapun itu. Apapun itu? Madu. Aduh. Ini kayak salah. Lagi gatal-gatalnya nih. Madu. Makin gatel dong, Makin Dustin. gatal. Maksudnya ada nggak obat resep dokter tuh resep? Resep dokter dikasih waktu itu obatnya. Ada. Apa obatnya apa? Ada. Apa? Hah? Apa? Ya, mulai kepo nih.